Nungzuite in ah a thu a sinsin, a thu a sinsin in khapa lo a, Lai Siangtho sinsin uh kum 3 le lang degree, diploma i keh BTh ciang sin uh ahi ve. Jesu khephung ngiat pan maw, Professor Jesu hi ngiat. Tua pana kum 3 a sin uh hi in ah a thu a la teng thei. Lettui zong tampi tak pai uh, 70te kisawl, 12te kisawl, dawi khawng zong hawlkhia ziahziah. A thu pen a theih lo om nawn lo. A hiangin bang piang hiam cih leh, Jesu a sih le van a kah kikal ni 40, kikal kha khat le ni 10 sungin ah a vek uh a nungtolh mawkin nga khawng bengin ah a pianthak ma uh a nasep teng sem mawkin a vek uh a nungtolh ahih ciang Jesu in ah samkik in ah, tun kuamah gospel zong na pai nawn se dah lel unla, Kha Siangtho nei lopi in ah nawngkai lel in, na vekpi un ah Jerusalem ah kha hong kibuak masiah a ngakin ngak lel, koimah na pai nawn lo, kha loin pilna bek tawh hi zo kei ci ahih manin gospel pai nawn lo dingin kisawl hi. Sawlna a tuamtuam ahi ve. Gospel pai dinga sawlna, gospel pai lo dinga sawlna. Kha Siangtho na neih kei leh lungdamna thu gen lo ding zaw. Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding hi zaw. Pilna zong na neih kei leh upa sem lo ding. Ei Zomite i khuazanga upa ut pongmawk in ABC zong limtaka sim thei ngap lo. Tuni tak bang America hin Manglai tampi thuzaksak khawng a pa den di ta in ah, pilna na neih kei leh upa sem lo ding. Pilna nei napi cin Kha Siangtho na neih kei leh upa sem lo ding. Upa 12 cih bang Lai Siangtho ah om lo. Lai Siangtho thak ah maw, upa 12 cih bang om lo. Upa pen sagih bek Lai Siangtho thak ah om hi. Ei pawl in ah Jesu nungzui 100 ci pongin 12 teelpel palih tak cianga upa sungah Judah siaka zo khat kihel den kei in ah buaihuai mahmah hi. Lai Siangtho thak ah upa 12 kiteel nawn lo. Upa sagih bek kiteel. Bang hangah upa hong piang hiam cih leh, nungzuite in ah a neihsate uh gawmin Lai Siangtho thak ah sawma khat om lo. Hi leuleu ahi ve. Sawma khat pen a lui lam hi in ah, Lai Siangtho thak ah pen sawma khat cih bang om lo. En pen sawma khat i piak zawhte tam sa mahmah in ah, tukum sawma khat a tamkhiat pen Pa Thangte letsong sang dingin a mai ang kahto hen khawng ci kei. Lai Siangtho thak ah sawma khat om nawn lo. Bang hangin? Tawm lua. Ahih manin ah nungzuite in ah a neihsa teng uh nekhawm, gawmkhawm. Tua panin ah a lompi panin hawm kik in, tua a hawm kikna ah kikhasiat lawhna om ahi ve. Judah mi veve hi napi in ah Greek pau a zang, no kiangah zong piang di tai ve, ni khat nite i pau na hahkat kei uh le maw. Judah mi hi na hi a, Greek te laka tamten zaw cia a pau pen Greek pau zang bilbel in, amau pen Judah mi ahi nam khat le Judah mi hi in a Judah pau a zang pah te pen Judah mi veve hi napi in tawmkhat buaina om den. Tua ahih manin Greek pau a zang Judah namte in ah, guai aw, i neihsa i hawm kik tak ciangin ah, ko Greek pau a zang ka meigongte un ah khuaitan a i ding zah tang kei, no a Judah pau a zang pahte, Hebrew pau zangte kitamtan deuh uh teh cih khawng mipi lakah buaina hong om. Tua ciangin nungzuite in bang ngaihsun uh hiam cih leh, ko Pasian thugen ding, crusade bawl ding le tua sum vai, meigong vai tawh buai zo den lo ding ka hih manun ah, upa teel ding 12 hi lo, sagih. Halleluiah. Tua sagihte pen Kha Siangtho tawh a kidim hi phot ding hi ci mawk ahi ve. A sawma khat tamte ci lo ahi ve. Ei pawl sawma khat a tam nak le upa ngah pong mawk Zomite bel. Hau limlim leng upa kingah ding. Pawlkhat bang upa ut luai cianga sawma nih bang hong khia in, a piakkhiat hat luai sak le sawma khat a tam nang nomination committee ten amah a phawk nadinga sum lompi hong tahto na hi tai ve. Golhguk nam khat mai ve tua zong. Upa dingte pen mi mawkmawk hi lo ding, Kha Siangtho tawh a kidim ngiat kha lungtang a nei dingte hi ci. Halleluiah. A kha mi khempeuh upa ding ci lo leuleu ahi ve. Pilna nei ding hi, hi mawk ahi ve. A pilna nei kei mawk le tua sumseian kai ding khawng pen 5 le 5 gawm 20 khawng hong ci mawk le i pawlpi sumseian sawt den kei dia cia hi thei lo. Upa ding pen Kha Siangtho tawh kidim sitset khitteh pilna zong a nei hong teel un ci mawk ahi ve. A ut khempeuh hong pai thei cih pen Jesu kiang zuatna pianthak nading hinah upa dingah a ut khempeuh hong pai thei cih la kizang thei lo ahi ve. Kha lungtang nei ngiat ding. Pilna bek nei le la keu lo ding mate. Pawlpi pen hong peipuang nuam ding ahih cianga kha mi hi phot ding, tuate pilna neite hi ding. Tua teng na fit kei uh le ut kei le lua kei Sia Do Khup zong Emmanuel pawlpi ah tuna kum 20 bang om ta ing inah upa ni khat beek sem nai keng ei. A kha lam bel nei bilbel in a pilna lam nei lo kaih cianga ut lo lel kai ve. Upa sep loh khawng pen kha thusim ahi ve. Upa semsem peuhmah pen pastor siampite tawh khatvei teitei kitawngin kitalkawk aih cianga a nungteh a hau mahmahsa khawng zawng kik mawk ahi ve. Upa nak septe pen a tate khawng khansi ekek thei mawk ahi ve. A hang pen upa hin siatte tawh kibikha den aih cia Pasian sathau nilhte sukha kei un. Tawng gawp ding zong hi lo, a sukha sukha lo ding Lai Siangtho na cih pen kitalkawk mun uh aih cianga kamsiat lawh leltak ahi ve. Kifit lopi in ut mawkmawk kei in. A zang siam pah ding Topa'n thupha pia hen.